Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бикузин. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Василий Садовниковлэн вордскемез дырысен та толэзе 100 ар тырмиз. Дано удмурт драматургез театрын буре вайизы «Сюан» спектакленыз. «Мынам Удмуртие» возьма атыкай музъемез утисез, ож вакытэ улэм калыкез данъясь кырӟанъёсты. Вероника Ваулина пумиськылӥз эшшо одӥгеныз конкурсэ пыриськись крезьгурчиен. Ижкарысь Эшъяськон юртын Владимир Завалинлы, йӧскалык политикая азьвыл министрлы, сӥзем шахматэн шудонъя турнир радъяськиз. Кык вузкарись огазеяськонъёслэн куспазы кенешыса дунъёсты ӝутэмзы шараямын. Таӵе йылпумъян лэсьтэмын прокуратураен, Роспотребнадзорын, УФАСын, вузкаронъя но бытовой юрттэт сётонъя министерствоен сиён-юон магазинъёсы эскеронъёсын потамзы бере. Озьы «Вкусный дом» но «Ижтрейдинг» магазинъёсын ог вакытэ дунъёсты ӝутӥллям курегпузлы, сакарлы но сьӧд чабейлы. Озьы гудырикошконысен толшорозь курегпузлы дун 41 манетысен 68 манетозь будӥз, сьӧд чабейлы 16-ысен 45 манетозь, сакарлы 40 манетысен 65 манетозь. Ӧнерчиос пусъё, та учыре вожвылъяськонэз утёнъя федерал кат тӥямын. Туннэ нуналлы эскеронъя ужкагазъёс антимонопольной службае келямын. Соин ӵош прокуратураен оскытӥзы, та выллем эскеронъёс шаерысь магазинъёсын азьланьтӥськозы. Озьы ик чаклалозы бакча емыш будэтӥсьёсты но соосын вузкарисьёсты. Ижкарын эшшо одӥг наркопритон шараямын. Со азьло учыръёсы сямен ик усьтэмын вал трос этажъем коркась квартираын. Таяз радэ наркопритон усьтэмын вал Ижкарысь Ленин ёросын. Со кык толэзь котыр ужаз. Татчы ик вуылӥзы наркотик басьясьёс но. Квартира кузёос лэсьтӥзы дезоморфин, вузкаризы соль нимаськись наркотикен. Наркоконтрольысь ӧнерчиос йырез усыкмытӥсь суретъёсын вузкарисьёсты сое пӧсьтон ужзы бере кутӥзы. Та дыре эскеронъёс мыно на, бӧрысь материалъёс кутӥськозы уголовной уж ӝутыны. Нош наркоконтрольын ужасьёс куро: тодӥськоды ке наркотикъёсын вузан но лэсьтон интыосты, жингыртэ. Телефон номеръёсты адӟиськоды экранысь. Россиын ужан арлыдъем калык пӧлысь витьмосэз пенситэк кыльыны быгатозы. Соос понна пенси фондэ страховой тыронъёс уг вуо. Россиысь ужъя министрлэн Максим Тропилинлэн верамезъя, Россиысь пенсиосъя фондлэн базаяз соос пыртымтэ. Министр озьы ик пусйиз, уж сётӥсьёс вань ужасьёссы понна тыронъёсъя куронъёсты быдэстысалзы ке, туала пенсионеръёслэн пенсизы али сярысь бадӟымгес луысал. Соин ӵош нырысетӥ тулыспалысен ужъя пенсиос йылозы. Азьвыл верамын вал, соос 7,5 процентлы йылэтэмын луозы шуыса. Но инфляцилэн быдӟалаез будэмен со лыдпус 11,4 процентозь будэтэмын. Но кивалтэтын со юнматымтэ на. Но пенсиосъя фондын оскыто: 11 процентлэсь ӧжыт пенсиос йылэтэмын уз луэ. Озьы шоро-куспо пенсилэн быдӟалаез 1200 — 1300 манетлы йылоз. Оглом 13 сюрс манет котыр луыны быгатоз. 11-тӥ классын дышетскисьёс огъякун экзаменъёсты сётон понна нырысетӥ тулыспалозь курон гожтыны кулэ. Озьы ик заявление сётыны кулэ ортчем аръёсы школаез йылпумъям егитъёс но. Куронъёсты куто дышетонъя ёрос управлениосын. Соин ӵош вераны луэ, нырысетӥ экзамензэс выпускникъёс сётозы ини 14-тӥ тулыспалэ. Та нунал тупатэмын, кин пӧртэм мугъёсъя дырызлэсь вазь ЕГЭ сётыны малпаз. Дырызлэсь вазь тодон-валанэз экзаменын эскерыны луоз южтолэзе но. Кыӵе нуналэ, али тодмо ӧвӧл на. Валтӥсь потокын одно ик сётоно экзаменъёслэн нуналъёссы азьвыл аръёсы сямен ик: 28-тӥ куартолэзе ӟуч кылъя, 1-тӥ инвожое математикая. Со сяна эшшо одӥг воштӥськон: выпускникъёс экзамензэс кыклы сётӥзы ке, тодон-валанзэс выльысь эскерыны луоз ини куарусёнэ. Быдӟым Вормонлэн 70 ар тырмонэзлы сӥзьыса, Россиын ожысь ветеранъёслы, фронт мышкын ужамъёслы, пичи дыръязы концлагерьёсын пукемъёслы юбилей медаль сётӥське. Со сярысь пуктэтэз азьмурт Владимир Путин юнматӥз вал валля арлэн пумаз. Ижкарын та данъетэн пусъён тулыспалэ ортчоз. Ёросъёсын со ужез радъясь ёзъёс кылдытэмын. Арлыдоосты сӥлы каронъя нимысьтыз программаос дасямын. Вань ини таӵе списокъёсмы, милям ёросын 1681 участник трудового фронта и 86 адями участник Великой Отечественной войны и инвалид. Соослы ми толон нуналэ басьтӥмы ини медальёс, удж вручать карыны со юбилейной медальёсты кутскоз 1 февральысен, с 1 февраля до 23 февраля вань участник войны и инвалидъёслы ми должны со медальёсты сётыны. Выль кырӟанлы выль конкурс. Тодады вайтом, Вормон нуналлэн юбилеезлы сӥзьыса, «Мынам Удмуртие» телерадиокомпания конкурс азьланьтэ. Возьмаськом атыкай музъеммес утисез, ож вакытэ улэм калыкез данъясь, шаермес гажан мылкыд пыӵатӥсь кырӟанъёсты. Туннэ нуналлы 10 пала ужъёс вуэмын. Конкурсэ пыриськыны мылкыд кариз Кизнер каргуртысь Михаил Андреев. Крезьгурчиен тодматскиз Вероника Ваулина. Михаил Андреев та нуналъёсы гинэ кылбурлы крезьгур кылдытӥз. Кылбур война вакытысь нылпиос сярысь. Авторез Василий Ванюшев. Со нимысьтыз Михаил Андреевлэн куремезъя гожтӥз. Война сярысь кырӟан. Вот кылбур куро. Ӧвӧл номыр но, шуисько, это. Ладно, пе, мар ке но малпаськом шуса, собере кык нунал куспатыса, мар-а, со жингыртӥз ини. Тани, пе, мон лэзисько тыныд шуса, сыӵе салам вайиз со мыным. Ну, гожъямын тоже мурт со, конечно, со адӟемын ини сое. Быдэсак кырӟан дась ӧвӧл на, со бордын ужан но, тупатъянэз но тырмыт, вера крезьгурчи. Кин быдэстоз но кырӟанэз, тодмо ӧвӧл на. «Кырӟан вакыт» мынам коллективе вань, собере «Кизнер ошмесъёс», «Кизнер ошмес». Вот, соосыз кызьы ке но. Соосын. Соосын гожтоды. Михаил Андреев кырӟанэз гожтыса, Быдӟым Вормонлы сӥзисько конкурсэ пыриськыны малпа. Та конкурсын валтӥсез Вормон ӧвӧл, нырысь ик ож вакытэ бырем геройёсты, кунмес данъян. Со дась кырӟанэз ми эфире пуктыны мед быгатом ини. Яке акапельно, яке мукет амалэн, татын пӧртэм вариантъёсты ми лыдэ кутӥськомы, но ми доры вуыны кулэ ини дась готовый кырӟан быдэсак. Ми сое басьтӥмы но эфире пуктӥмы. Вот сыӵе милям валтӥсь куронмы, нош дунъет сётӥсьёс пӧлын луозы та удысъя валтӥсь ӧнерчиос, соос ик дунъялозы, соос ик соосты пусъёзы. Туннэ нуналлы ожлы сӥзем, атыкай музъемез гажан мылкыд пыӵатӥсь кырӟанъёс «Мынам Удмуртие» радиолэн фонотекаяз дасо мында гинэ. Ӵошатскон та ӧрез азинтыны выль тулкым но сётоз. Туннэ нуналлы ожысь ветеранъёс ӧжыт но ӧжыт кылё, эшшо но ӧжытгес ожлы сӥзем удмурт кырӟанъёс. Соин ик та кырӟанъёс ялан ӝуась тыл кадь мылкыдэз бугырто тодэ ваёнъёсын. Война сярысь кырӟанъёс шаермес гажан мылкыд пыӵато, ож вакытэ улэм калыкез данъяло. Конкурсэ пыриськыны мылкыд карисьёслэсь ужъёссэс витиськом 15-тӥ южтолэзёзь. Йылпумъянъёс лэсьтэмын луозы 5-тӥ оштолэзе. Йӧскалык театрын соку концерт ортчоз. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Та толэзе тодмо удмурт драматурглы, УАССР-ысь дано артистлы, гожъясьлы Василий Садовниковлы вордскемез дырысен 100 ар тырмиз. Василий Садовников ог дасо пьеса гожтӥз. Тужгес тодмоез соос пӧлысь «Сюан» комедия. Та спектаклен дано улосчимылы сӥзьыса Йӧскалык театрын буре ваён ӝыт ортчиз. Лэчыт калык веранъёс, улонысь синйылтэм образъёс, серемес учыръёс, калыкмылэн сям-йылолъёсыз — ваньмыз соос огинэ биниськемын «Сюан» комедиын. Та пьеса удмурт театрлэн одӥгез яратоноез, асьме сцена вылын со куать пол пуктэмын. Нырысьсэ 1946-тӥ, берлозэ 2008-тӥ арын. Тунсыко соиз, пӧртэм газетъёсысь но учкиськод ке, мар гожтэмын, 46-тӥ арын ик гожтэмын вал ини, что учкисьёслы туж яраз аслаз яркыт массовой сценаосынызы, крезьгуреныз, эктонъёсыныз, лэчыт веранъёсыныз. Таиз ваньмыз бордазы кыскиз учкисьёсты. Василий Садовниковлэн бадӟым сценае лыктон сюресэз герӟаськемын Алнашысь колхоз театрен. Маскарчи, кыллы бырем адями, со яратӥз учкисьёсты серекъятыны, мылкыдзэс ӝутыны. Но колхоз сцена егит адямилэсь вань быгатонлыкъёссэ шараяны сюбеггес вал. Озьы 30-тӥ аръёслэн шораз мукет быгатӥсь егит нылъёсын но пиосын ӵош конкурсэз ортчыса, сое басьто Ижкаре удмурт театрлэн труппаяз. Быгатӥсь артистэз учкись соку ик синйылтӥз. Ог 100 пала рольёсты шудэ Василий Садовников. Тужгес удалтылӥзы артистлы серемес образъёс. Мугорыз веськрес, чиед гинэ, киосыз кузесь, чибиннэн кадь кукъёсыз, а со эшшо но соосты сцена вылэ потыкуз кыржесь каре вал. Сапег кунысаз кык бутылка донге, и отын тӥни колёсаен кадь потэ ещё, кылъёсыз отын томошесь Игнатий Гармилалэн гожтэмын. Всё, зал погра вал ни. Театрын ужаны кутскем бераз ик вуоно драматург эскере ассэ гожъяськон удысын. Соку секытгес вал удмурт пьесаосын. Озьы 38-тӥ арын вордӥськиз солэн нырысетӥ ужез «Тыло вӧсь». Со аре ик та пьесая спектакль пуктэмын вал. Василий Садовниковлэн пероез улысь потӥзы ог дасо пьесаос, серемес веросъёс. Театрысь кошкем бераз но со гожъяськон ужзэ ӧз кушты, «Советской Удмуртия» газетысь шекыч бамез нуиз. Василий Садовников удмурт искусствоез азинтонын кельтӥз яркыт пытьызэ, юн узырмытӥз удмурт драматургиез. Светлана Кибардина, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Рукопашный бой пырыны быгатоз тол гурт шудонъёсы. Таӵе ӵектонэн потӥз Кун Кенешлэн тӧроез Владимир Невоструев. Гужем шудонъёсы пыртэмын ни дзюдо, уз люкеты рукопашный бой но. Со та амалэз калык пӧлы вӧлмытыны юрттоз, пусйиз Кун Кенешлэн тӧроез. Пусъём, та дырлы толалтэ ортчись гурт шудонъёсын спортсменъёс кужымзэс мертало куасэн бызьылонын, спринтын, эстафетаен, полиатлонын, баскетболын, хоккей, шахмат но шашки шудонъёсын. Озьы ик вожвылъясько семьяос но ёрос администрациос. Владимир Завалинлы, йӧскалык политикая азьвыл министрлы, сӥзем шахматэн шудонъя турнир радъяськиз Ижкарысь Эшъяськон юртын. Кужымзэс мертазы мерлыко огазеяськонъёс, мукет улосъёсысь вуэм куноос. Азьланьтоз Надежда Николаева. Ӝӧк сьӧрын егитъёс. Та шудонын соос нырысетӥ вамышъёссэс лэсьто. Вӧзазы ик визьмоесь пӧртэм турниръёсын вормисьёс, гроссмейстеръёс. Шахматэн шудонъя турнир трос мылкыд карисьёсты люказ. Соос пӧлын Виктор Шибанов но. Книгаоссэ, студентъёслэсь ужъёссэс огдырлы кельтыса, со Эшъяськон юртэ вуиз. Шахматэн шудыны яратӥсько, факультет понна, университет понна алигес шудӥм, и татчы но лыктоно малпаськи. А туннэ кин понна тӥ шудӥськоды? А умой уг тодӥськы ай, кыӵе ке но удмурт огазеяськонъёс понна шудыны кулэ мон, а? Кельше-а та шудон, шахматэн, мар со кулэ каре? Ну, со логической малпаськонэз кулэ каре, мон понна уката со умой дыр, мон нылкышноос пӧлын ужасько бере, огпол, кыкпол воргоронъёс пӧлы потаны кулэ, воргорон нюръяськонэн нюръяськыны. Шахматэн шудонъя турниръёс Эшъяськон юртын арлы быдэ радъясько. Таиз аспӧртэмлыко. Сое Владимир Завалинлы сӥзизы. Ӵош ужась эшъёсыз, чыжы-выжыосыз верало, со туж яратӥз спортэз. Любил все виды спорта, но, наверное, для того, чтобы разгрузиться умственно, он увлёкся волейболом. Но в шахматы он играл очень хорошо, любил этот вид спорта тоже, научил сына играть в шахматы. Ӵошатсконлы мерлыко огазеяськонъёс нимысьтыз командаос кылдытӥзы. Турнирез ФИДЕ куронъёсъя но швед системая ортчытӥзы, сизьым турен. Кужымзэс мертаны вуизы бускель улосъёсысь куноос но. Туннэ ини со туж, ну, мон малпасько, шо со бадӟымгес луэмын ини, и пӧртэм улосвылъёсысь командаос лыктэмын. Пермь, Киров, Татарстан, Башкортостан, татын ми дорын туннэ куноен. Соин ик, мон малпасько, котькуд ар та турнирмы эшшо но паськытгес но тунсыкогес луоз. Тужгес кужмо луэмзэс возьматӥзы Казаньысь шахматистъёс. Кыкетӥ интые «Иман» огазеяськон потӥз, куинетӥ — «Батьковщина». Татын ик кенешизы, турнирез вуоно арын но радъялозы. Надежда Николаева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Учке милемыз ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.